Bonghjornu à tutti, felici di ritruvà vi, di campà quì nant'à RCFM, settimana nova, spassighjate nove, è simu ind'u Rustinu, parte bassa dunque di stu rughjone. Una prima tappa subitu in Bisinchi, emu à ritruvà un curtellaghju statu dapoi più di 20 anni ind'è stu paese, di Jean-Jacques Bernet, u ritruvemu ind'u so attellu. RCFM è campà quì. Allora, mi sò maritatu in Bisinchi è campavamu in Bastia. Cullavamu quì tutti i sabati è dumenica è eiu facia i curtelli quì, è po un ghjornu avemu decisu di fà a nostra casa quì è di campà quì, è simu partuti di Bastia per ghjunghje quì è stacci. Sò sempre statu appassiunatu di curtelli, senza falli, è po un ghjornu aghju vistu qualchidunu, un omu chì ne facia unu, mi sò interessatu è po n'aghju fattu unu, unu goffu di petra, è n'aghju fattu dui, trè, è po un ghjornu un amicu facia una fiera in l'isula, è circava un curtellaghju è m'hà dumandatu di esse participante. Ma ci vulia esse prufessiunale, è dunque mi sò stallatu prufessiunale, è di quì hè partutu u mo secondu mistieru. Allora, aghju amparatu solu, aghju circatu à leghje, à fighjà video nant'à internet, ma in internet si trova di tuttu. È aghju fattu a cunniscenza di Jean-Do Susini, in Bastia, presidente di u sindicatu di curtellaghji corsi, chì m'hà datu assai cunsigli ch'aghju seguitatu. È dopu sò partutu in cuntinente à incuntrà d'altri curtellaghji è vede d'altre manere di travaglià. Hè cusì ch'aghju amparatu è amparu sempre. U più sò curtelli tradiziunali corsi, cù materia lucale o micca. U più ch'o facciu sò curnachjoli, è dunque curtelli chì si pieganu. Qualchì curtelli di caccia appena, per a caccia assai stucci dinù in coghju, ch'o facciu eiu, qualchì volta cù legni lucali dinù, alivu, tutti legni lucali. Mi sò ingagiatu à u sindicatu per a difesa di a curtella corsa, sè da quì à 4 o 5 anni seraghju à a ritirata, ma per a mo parte aghju da cuntinuà à fà curtelli è seguità u sindicatu è difende u nostru mistieru. Et après l'atelier de coutellerie de Jean-Jacques Bernet, demain nous irons dans un studio d'enregistrement, celui de Jean-Bernard Angigogne à Valle di Rustinu, qui a créé ce studio L'Angelina il y a plus de 30 ans. On le retrouvera donc demain dans son studio. À dumane dunque per a seguita di Campà quì ind'u Rustinu. RCFM è campà quì.